Ech begréissen iech zu enger neier Episode vun Amiibo Challenge. Jo, mir sinn hei zum Schluss ukomm vun eiser Weltche mat all deene verschiddene Charakteren. Mir ginn elo direkt mam Rosalina, besser gesot mam Blumalina hei erop. An jo, wësst der wat haut um Programm steet? Mir gi Stäre begrapschen, jo. D'Rosalina huet säin Luma erëm verluer. Do gesitt der et, do uewen ass et agespaart. Hei kann ech och ëmmer maachen. Kuck mol wat hei geschitt. Riets, lénks, riets, lénks geschitt näischt. Wëllt muss elo dat dote maachen. Dat heescht e komplett neie Level. Eng nei Méiglechkeet vun Nintendo. Wierklech och schéi Musek, schéin harmonesch Musek vu Mario Galaxy. Oh, alles schéi gemaach Nintendo, you did a really good job. Voilà, mir ginn heihinner. An da gi mer déi nächst Goldcatch sichen. Mir sinn hei am éischte Level. Dat ass ëmmer esou eng Aart Tutorial-Level, fir eng Kéier d'Gameren drun ze gewinnen. Huet ee muss elo Stären hei betätschelen. Voilà, geet hei eng Kéier nach eropsprangen erëm. An hei maache mer den Trick, dat et erëm eng Kéier zeréckgeet. Da geet déi nächst Episod hei nach eng Kéier un. Wat ech probéieren, nee, do kréie mer net. Da loosse mer eis hei erëm eng Kéier eroffalen. An hei maache mer scho rëm den Trick, dat et gerett gëtt. Jo, dat muss een zweemol maachen, respektiv dräimol elo. An hei och eng Kéier rëm Safety first. Voilà, mir hunn et gepackt. Hei kann et eng Kéier ganz sanft an d'Dier erafalen. An den éischte Level ass gepackt, jo. Mir sinn also mam leschte Charakter vun deenen 10 hei am gaangen. An ech notzen d'Gelegenheet da erëm fir e klengt Gewënnspill, ween hei nach ëmmer kuckt. Ech verspille elo erëm während 15 Deeg dann, dir gesitt elo uewe erëm eng Deadline, ier ech déi aploppe wéini den hei erauskënnt. Ee vun deenen 10 Amiibos kënnt der auswielen, wann der erëm schreift Hashtag ech wëll Plastik. Dir kennt dat jo vläicht vun engem aner Let's Play, hust hust, ne? An jo, dir hutt d'Méiglechkeet, ech betounen nach eng Kéier fir meng trei Viewers, déi puer déi mer hunn, kuckt jo mëttlerweil bal, d'Kommentarer si e bësse méi roueg ginn, ee vun deenen 10 Amiibos déi hei am Spill dra sinn, fir dat der kënnt och Amiibo Challenge selwer spillen, wann iech ee feelt an dir sot ech hu kee Bock en awer ze kafen, den DKLP mech. An hei gesi mer erëm méi en an d'Längt gezunnt Level an hei ass och zimlech simpel. Voilà, elo hu mer schonn déi do Mënze gesammelt. Wéi gesot, klengt Gewënnspill erëm da scho fir den Ufank hei announced. Ass se net fein, den DKP? Alles wéinst dem Rosalina. Voilà, mir maachen dann dës Gesoun. Trick war zwar net sou geplangt. Mee bon, hei ass, muss een och nach oppassen, sech eroffalen ze loossen, wëll do ass nach ee Coin ze sammelen. Voilà, den hu mer och. Gi mer hei nach déi Mënz erëm sichen. Sou hin an hier schweben, schweben. Dat ass wierklech eng Schéin, ganz schéin Musek. Hei ass och den Trick, léiss sech eroffalen, spréngen an d'Lut. Voilà, an dat war et dann och fir deen Deel. Lo hei erëm eng Kéier ofwaarden, bis d'Stäre sech eng Kéier erëm treffen. Sou, hei hu mer dann den Trick. Mir hunn d'hëllesch Dier, mir loossen eis eroffalen. Uh, dat do war knapp, mee et ass duergaang. Jo. Hei nach eng Kéier erëm och. Wéi gesot, ech begrapschen elo dëse Part just Stären am Fong. Voilà. Hei ass och den Trick, jo, wann ee sech de verkéiert Wee bei eng Dier stellt, d'Spill ass sou agestallt, dat ee wierklech de Charakter sech ëmdréit an direkt bei d'Dier geet. Jo, gutt Job, Rosalina. Wann et ëm d'Stäre geet mat dengem Luma, da schéngs de jo wierklech e gutt Händchen ze hunn. An anscheinend hu mir dat och. Rem zwee Levelcher gepackt vun dir. Mir kucken zréck op d'Käertcher, dat nach op eis duerkënnt. Dat ass elo schonn, mir sinn bei 80 Prozent. Et kéint ee scho bal mengen, d'Spill wär geschwënn dohanne Schluss. Mee mir gesinn herno, dat et awer net de Fall ass. Hei elo den drëtte Level. Dat ass wierklech eng, nach eng Kéier betounen ech, eng harmonesch Musek. Background ass schéin. Also mam Lu, Rosalina, soen ech mam Lumalina, alles tiptop gemaach. Mir si lo an dësem Levelchen hei, dir gesitt. Ech maachen elo scho mol en Trick. Mir gi fir d'éischt Goldkettchen hei sammelen. Voilà, wann een keng zweet Röhre huet, da kënnt ee erëm raus an kënnt de verkéierte Wee eran. Voilà. Dat, déi kënne mer nach stoe loossen. Hei ass elo en Trick, mir sprangen eng Kéier erop. Voilà, zack, zack, mir hunn déi. Hätte mer dann och gesammelt. Voilà, déi 3 Coins sinn och wichteg. Ech hoffen, dat do geet riicht aus. Jo, dat geet riicht aus. Tipptopp. Voilà, déi Coins ginn och erëm gesammelt. Eng kuerz ofwaarde bis de Stär erëm erofkënnt. Well soss kréie mer déi 3 Mënzen net all mateneen. Hoppla, kenns du zréck, Rosalina? Du hues eppes vergiess, jo. Kann hatt och bëssen trollen. Elo probéiere mer hei eben den berüchtegten Trick. Mir ginn et eis erëm zréckfëschen. An da muss ech hei eng Kéier och erëm oppassen, well do ass nach eng Käertchen, déi mer musse sammeln. Mir hu jo fir d'éischt d'Goldkäertche gesammelt. Hei waarde mer och bëssen of. Mir hu jo masseg Zäit. Ass jo elo mat de Goldpokaler net sou schlëmm gewiescht, déi mer ufanks gefaart hunn. Voilà, hei an dann och eng Kéier. Sou, hei ass e bësse lo méi krilleg. Do hu mer eis elo eng richteg versemmelt. Voilà, mir keng versemmelt, mir maachen dat professionell. Mir ginn déi eng Coin nach sichen. An do ass erëm dann eist Dierche fir an d'Zil, wat jo ironescherweis och erëm säi Stärchen huet. Säi Luma, du kéints e ganz Spill mat him eleng maachen hei wierklech. 't ass flott, 't ass agreabel. Mee et gesäit och sou simpel aus. Dir hutt gemierkt, ab und zu huet en sech elo scho e bëssen hei ronderëm geplappert an e bësse verkackt. Déi Stäre si ganz sensibel drop, wéi s de dech positionéiers, well da gëss de déi Richtung erëm rausgelooss. An dat ass, wéi der gemierkt hutt, ganz, ganz wichteg. Déi eng oder aner Features hat ech elo hei misse maachen, fir erëm alles gutt ze maachen. Mir ginn dann an d'véiert, de véierten a leschte Level scho vun deem hei. An hei gëtt eng kleng Mutprobe fir et. Voilà, d'Mutprobe hu mer mol gepackt, géif ech soen. Hei ass déi nächst Mutprobe. Voilà, déi packe mer och, och wann et bësse méi knapp héchstwahrscheinlech ausgesinn huet. Sou, hei maache mer en Trick. Mir hunn dat ëmmer esou gemaach. Jo, maache mer dat och. Voilà, an hei huet en och. Et ass deelweis knapp, wéi ech och spillen. Dir mierkt et, sou knappe Schäiss, kéint ee bal soen. Mä jo, mir hunn d'Coins bis elo all krut. Sou, du gees elo an déi Röhre, mat deem ganzen Deel hätte mer scho bal hannert eis. Hei vergiess net mat matzehuelen, well soss géif et eis schonn an den Doud do sprange. Jo, hei kucke mer elo och. Wéi maache mer dat am beschten? Ech géif soen, mir gi elo mol hei erop. Gehen wir nach die do Coins sichern. Oder lassen wir da eng Kéier eroffalen. Voilà, well muss hei nach hin. Muss do riwwer fir seng Goldcatch siche goen. An hei wollt ech schon en Trick maachen, deen ass mer leider net gelong. Well en hat e bëssen Zäit gespuert. So. Lo gëtt erëm bësse méi grilleg. Mir mussen eng Kéier do erop. Sou, zack. Hei och nach eng Kéier oppassen herno. Da gi mer mol nach déi eng, deen ee Coin do sichen. Sou, mir loosse mol erëm erasprangen. Voilà, mir maachen deen do Trick. Dann hu mer dat och an engems gemaach. Sou, geet en hei nach schéi erof. Hei muss ech nach näischt maachen. Voilà, et spréngt hei eng Kéier erop. A réischt dann kann ech et maachen. Et spréngt hei och nach seng 4 lescht Mënze sichen. Dann hu mer se. An hunn an enger gudder Zäit dat Ganzt erëm hei ofgeschloss. Do ass d'Dierchen, alles gesammelt. Merci Rosalina fir deen agreablen Part. Jo, sou einfach geet dat. Good job. Da kënne mer dech e bëssen op d'Säit stellen. Well elo kommt, kënnt nach erëm sou eng Aart Tutorial-Level, wann een dat erëm sou kann nennen. Mir ginn zréck op d'Kärtchen, mir hunn dann d'Galaxy hei fäerdeg. D'Schwerkraftgalaxie gëtt se beide genannt. An no eng kleng Fro u meng Viewers, Super sou Mario Galaxy Spiller, war dat eppes fir iech? Ech perséinlech hu se ëmmer evitéiert, mee vläicht kënnt fir der next Joer eppes Neies do eraus. Sou, mir ginn dann heihinner, do mengt ee jo bal et wär de leschte Level, dee kënne mer jo just mam Ize Mario elo maachen. Zu gudder Lescht kënnt dat Bescht erëm. Mir ginn direkt kucken, wat en ze maachen huet, eise Klempner Kolleg. Jo, da kucke mer hei eng Kéier. Voilà. Mir gesinn hei schonn, wat en ze maachen huet. Kucke fir d'éischt. Voilà, zack. Do gees mol eng Kéier eng Ronn hei dréinen. Da gi mer hei. Gi mer Schäiss bauen anscheinend, ja. Sprang mer net an den Doud. Mar, uh. Ja bon. Ech spréng mer an den Doud. Gutt Job, dann hu mer dat och eng Kéier verkackt. Scho laang hier, wou mer eng Kéier den Doud haten. Wat hu mer do gemaach? Ech weess net. Brain AFK. Jo. Bëssen den Tutorial Level verkackt I guess. Sou Mario, weis dass de kanns. Maach et wann ech giff elo richteg. Mir sammele mol alles zesummen, dat war virdrun de Feeler. Voilà. Voilà, sou war et. Dat war de Feeler virdrun. Oder besser gesot, ass nach ëmmer de Feeler. Bon, mir verkacken dann hei Level eng Kéier. Sou soll een net spillen. Ginn mer nach dee Coin do sichen. Voilà, elo mat... Lo hätte mer d'Raus, wollt ech bal soen. So, mir sperren hei, well et geet jo seng Käertchen hei ze sammelen. Lo kënne mer et maachen. Sorry fir dee klenge Fail, muss och heiansdo sinn. Zack, zack, zack. Kucke mol, ob dat do iwwerhaapt geet. Wahrscheinlech net. Ja, bon, et geet sou. Ah Gott, wat maache mer dann hei? Brain AFK, nach en Tutorial verkackt. Wat, Rosalina war elo sou berauschend? Huet den hei wierklech mol eng Kéier Krämp? Ech mengen, dat ass ëmmer mam Mario gewiescht, war schonn a senger Welt mam Doping-Level. Just, dass kann sech nach een drun erënneren. Naja, da maache mer dann nach eng Kéier. Mir hunn Zäit. Soss en general, bis op dee Fail hei, war de Projet net too much fail, géif ech behaapten. Voilà, elo kucke mer Coins all ze collecten. Maache mer et eng Kéier professionell. Sou wéi et soll sinn. Hust, hust, hust. A ginn d'Käertche sichen, wat mer am Fong sollte jo maachen. Sou, dat do misst jo elo klappen. Maache mer schon herno hei en Trick zou. Ech menge jo, voilà, en huet mat gepackt. Deet mer leed fir dee Fail vu virdrun. Iech déi Bëen, ah, mir hunn et nach net gepackt. Bon, dach. Elo mat gepackt. Hie mécht eng kleng Éierronn, den eisen Troll Mario. Tjö, sorry fir déi Ausdréck. Bei anere Let's Player oder méi Rage-Schéiere bei deem heiten Projet. Naja, dann hu mer alt de Part bësse gefëllt. Eng Kéier mam Mario. Et gëtt wann ee mengt wär een um Schluss ukomm vum Let's Play. Sou de Mario wierklech in your face, nope, du spills nach eng Zäitche mat mir. An a Wierklechkeet denken och, bass du en Aarschlach, muss de erëm mat mir hei Let's Playen. Jo, hu mer de Goldpokal och krut. A mam Yoshi gëtt dat Ganzt jo e bësse méi easy. Dir gesitt, oh mir hunn eppes fräigeschalt, Sternewelt. Mee klengen Hint ass, dat ass eréischt fir nächst Kéier. Lo kënnt nach eng Kéier de Yoshi. Hätt mer nach eng Kéier e Part wou mer 3 Charakteren hunn. Mer spillen méi lues wéi mat 4 Charakteren. Jo, sou mécht een dat dann hei. Wollt ech mech mol eng Kéier nach luewen hei zum Schluss. Naja, wann ee sou den de Let's Play verkackt. Sou, hei maache mer mol en Trick direkt. Mä ech mengen, mer maachen et ganz fix. Mat him muss mer de ganze Buttek net méi maachen, mir hunn de Goldpokal. Sou, elo kënne mer d'Höre maachen. Da géif ech soen, dann ass hei schonn Endstatioun fir hien herno. En huet elo säin Kärtche krut, Dir huet gesinn. Ech hunn alles virbereet, Mënze brauch de Yoshi net, eisen Nick, deen ësst just. Déi gesi mer och nach ab und zu dann an der Stärewelt. Also d'Stärewelt, ech wäert nach erzielen wéi et geet. Dabei fält en eng Kéier of, en mécht de Mario no, dat ass cool do erof ze sprangen. Gutt dat se do kee Lach agebaut hunn, wëss wäert se och gewiescht. Voilà, do ass d'Zil. Dat maache mer mam Yoshi et och duerch. Da misste mer bei 86 Prozent sinn, well soss hunn ech eppes verpasst. Voilà, Käertchen 260 Quartz, déi si lo wichteg am nächste Part. An ech maachen eng Kéier klengen Iwwerbléck mat iech. Dat maache mer lo mam Nick hei, jo. Level 12 ass gemeeschtert, mir hu 86 Prozent. Dat heescht, mir haten haut wierklech eng schéi Stärewelt. Weisen ech iech och nach eng Kéier hei, wann en op dee Stär klickt, dee bléckt. Do kritt en ëmmer esou eng Aart Tutorial ugewisen, wéi et iwwerhaapt geet. An et ass och net, dat deen anescht blénkt, dee blénkt einfach esou, fir eng Kéier drop ze klicken, wéi dat Ganzt ausgesäit. Maja, mir ginn e klenge, mir maachen eng Kéier esou. Eng Iwwersiicht vun hannen no vir maache mer. Mir waren dunn an enger grujelercher Welt mam Bowser hei och alles si krut. Mir maachen deen d'Kontroll huet den Pokaler krut. Der kënnt och eng Kéier mat kontrolléieren. De Bowser Junior huet dech huet es och bësse wirreg gemaach mat senge Knäppercher. Da ware mer am Geeschterhaus mam Luis, respektiv Mario 2. Dat ech jo elo wéini Panzerappecht vun engem krut. Den Toady mat We Tweet Every Day, ne, Smoke Weed Every Day hat mer och alles gepackt. Dann hat mer nach de Beach a sengem schéine Gaart, wou d'Loftballone fonnt hat, fir Spill Spill ze maachen. Ups, du gees hei viru, Yoshi, du wëlls erëm zréck an de Gaart bei d'Peach, mee dat kann ee jo verstoen, kann jo heiansdo do eppes gesinn. De Mario, deen aus den Let's Play am Fong als eenzege bis elo verkackt huet, wéi der gesitt, bei senger Welt hat mer Krämpes a mir haten haut Krämpes bei sengem Level. Ech maachen 100 Prozent, wéi gesot, mee deen een oder aner Fail ass jo och net iwwel ze huelen, hoffen ech, wëll wann ech hei Perfektionist war, kuckt mer och kee Mënsch méi no. Da wa mer hei beim Yoshi sinn, hei ass och eng schéi Welt, wou mer mat Neakatapulter ronderëm gerannt sinn. Mir ware mam Diddy hei ënnerwee. Voilà, dat hat mer och alles gepackt. A mir haten den DK, Donkey Kong, als Ufank. Mee do hat ech och en e glorreichen éischten Doud gehat. Voilà, dat si 86 Prozent. Ech gi lo eng Kéier nach sou hin an hier. Den, do gesitt der, all Charakter huet seng eege Weltche gehat. Ech hoffe wierklech nach, dat Nintendo eng Kéier esou en Update bréngt. Et ass jo nach Sputt bestëmmt an deem Spill, well et ass och eng Versioun 1.1 virun. Annoncéiert. Ech stellen mech heihinner fir dann déi nächst Kéier. Dann gesitt der dat heiten och wat dat erëm soll sinn. Hat ee gemengt wär fäerdeg, mee nee. Ech soen iech iech dat kucken. Ech hoffen iech déi Weltchen hei huet gefall. Déi ganz Welten hunn iech gefall. Allez bis nächst Kéier. Ciao ciao.